इतने बड़े सोशल वर्कर हैं। Hussein Mansuri hinwi sao, mwnai Sanjana no chubana hinwi time no chakha, kaki puila kaki call romo Sanjana ni bini ma. पे कर सकते हो ना, 5 रुपए, 5 रुपीज। 5 rupees? हाँ, 5 रुपीज। जी। तो आपका जो नंबर है, हमारे यूट्यूब अकाउंट से आपको जो पेमेंट दिया जा रहा है, जो हमारे यूट्यूब अकाउंट से दिया जा रहा है, आपका जैसे आप 5 रुपीज कर दोगे तो हमारे यूट्यूब अकाउंट से जुड़ जाएगा, तो आपको तुरंत हाथों हाथ पेमेंट चला जाएगा, ठीक है? Hello guys, norok jotono kaisa koimung, Hussein Mansuri ni mungwi kaisa scam cholwi tongo. An kaisa number twi ani ro iko, o number twi ano call phaio. Call phainai khe mwnai Sanjana ni twi khe kok sao je bono chubanai aponai hinwi khe rang kotor rohornai, kwbang amount rohornai, nwng 5 teka pay khaidi puila hinwi sao, hwnkhe ang rohorliya, rohorkha hwnkhe hoitoba ani bank balance uaisumani zero wngwi thangkhamu, je norok no collect khlaimani abo suduno pai thangkhamu. Hwnkhe ang aphuru line o Sanjana ni bini babu uncle bai kaka bai, kaka bai bo kok sai tongmani, bono bo line o dadi hinwi khe bono bo line o dajak. Hwnkhe aswk khe omo hai problem somoi rogo sudu omo hai khe scam khainai tongo. Unexpected, uanama singcha. Ang bo scammer hinwi pura fake hinwi serkha, hai wngwi nwng fake rok wngmani amokhe ang nono pay khailiya hinwi bwskango video, o video full nainidi. Bo tam tam kha ano tulukha, abo to kwbangma kok saka. Puila ni simi prai adha ghonta hai kok saka ang bai. Am pore se bo borokni number rwdi, borokno kok sa rwdi, nini yang tini call o tondi, hold o tondi, hwnkhe bongni bank account rok sano, borokni PhonePe rok da tong hinwi swngo ano. Hoitoba bo target tongmani bongno se khainani hinwi. Hai phano ani ro swngkha, hwnkhe ang rohorliya, hwnkhe ah jagano bo manjagwi thangkha bo je fake. Bo ano kaham kaham kok satiro, ang Hussein Mansuri, omo hai omo hai khe ang borokno help khaio, hai wngo. Hwnkhe ang doubt tongo hai phano, doubt to borokni tongo no pa, bo aswk borok kotor to tei chwngno bai aswk time rwrwk nai ang kisa doubt phaikha aswk bai kok saiman. Hwnkhe bo chubanai se hwnkhe ba, bo to borok bai no obo kwrwngwi mano, direct kwrwng mano bo, kwrwngwi bongni account no rohorwi mano. Bo tei tamni le ano 5 taka rohordi hinba ulo last o sao abo, ulo ko 5 taka rohordi. Am pore se nongno pay khainai phu kotor amount YouTube twi ba pay khainai bo ba aswk khe YouTuber ya ba. Nang nungya kok sai tong tiru. Hwnkhe omo hai khe norokni thani bo call phai mano. Abono husiar, sotorko tongdi, scammer rok bai bachidi, OTP share ta khaidi, norokni bank ni khoksa phano buino ta rohordi. Hwnkhe o video naidi, ang tamo khe tini scam khaijakna naimani. पे कर सकते हो ना, 5 रुपए, 5 रुपीज। 5 rupees? हाँ, 5 रुपीज। जी। तो आपका जो नंबर है, हमारे यूट्यूब अकाउंट से आपको जो पेमेंट दिया जा रहा है, जो हमारे यूट्यूब अकाउंट से दिया जा रहा है, आपका जैसे आप 5 रुपीज कर दोगे तो हमारे यूट्यूब अकाउंट से जुड़ जाएगा, तो आपको तुरंत हाथों हाथ पेमेंट चला जाएगा, ठीक है ना? Yes. Sir, आप तो भेज सकते हैं ना, without YouTube account का कार्ड का फोटो डाला है, देखो व्हाट्सएप पे आया। Wait, wait. जी, इस पे 5 रुपीज कर दीजिए। सर, ऐसे तो डाल नहीं सकता हम लोग। हाँ? ऐसे तो डाल नहीं सकता, आप डाल दीजिए ना। मेरे भाई, ओनली 5 रुपीज की बात है मेरे भाई, कोई हम आपका 5 रुपए लेके कोई करोड़पति नहीं बन जाएंगे। नहीं, 5 रुपीज हो गई। 5 रुपए इतनी बड़ी रकम नहीं है मेरे भाई। नहीं, नहीं। हाँ? नहीं, नहीं, सर, आप तो डाल सकते हैं ना, आप पहले तो आप डाल सकते हैं। एक्चुअली जो पेमेंट है, जो ये हम यूट्यूब अकाउंट से कर रहे हैं, अपने डोनेशन वाले अकाउंट से कर रहे हैं, ठीक है ना? वैसे तो मुझे डर लग रहा है सर, ऐसे तो डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में चला जाता है, ठीक है ना? नहीं, नहीं, ऐसे तो मुझे डर लग रहा है सर। चलो कोई बात नहीं, मैं आपसे जोर जबरदस्ती थोड़ी कर रहा हूँ मेरे भाई। नहीं, नहीं, ऐसे डर लग रहा है। हम पे नहीं करेगा सर, आप पहले पे कर दीजिए। एक बात बताओ, हम इतने बड़े सोशल वर्कर हैं, मेरी बात सुनो, है ना? फिर भी फेक भी हो सकता है ना। 5 रुपए लेके कोई, हाँ? फेक भी। नहीं, कोई दिक्कत नहीं, आपसे जोर जबरदस्ती थोड़ी किया जा रहा है, आप मेरे से हेल्प लीजिए, कोई बात नहीं, मैं आपको जोर जबरदस्ती थोड़ी कर रहा हूँ, हम किसी और भाई की हेल्प कर देंगे अगर आपको जरूरत नहीं है तो। नहीं, जरूरत है, लेकिन हम लोग तो पे नहीं करेगा ना। कोई बात नहीं, मैं आपसे जोर जबरदस्ती थोड़ी कर रहा हूँ मेरे भाई, अगर आपको लेना हो ले लो, नहीं वरना कोई बात नहीं, कोई 5 रुपए इतनी बड़ी रकम तो है नहीं। नहीं, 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 ऐसा बात नहीं। चलो ठीक है, आपको अगर डर लग रहा है तो कोई बात नहीं, ठीक है? Kaka, Borok sao puila 5 taka rohordi hinwi sao do, hwnkhe borok amount kwbang rohornai hinwi sao. Hwnkhe ate hinkhe to chwng chini bank rok phano hack. Ei, abono rohorliya. Bai, bai, bul hua, bul hua. Je tei baki rang back khaidi hintani. Tai 10,000 back khaidi hintani, 20,000 to lolin suiso. Bipot no na mohai rogo bo. Iko ano bo haken sanai tong ta balance bulance nai pekhe nahadi hinkhe ang bo do phunugwi rwkha balance to. Hwnkhe chini ro to nongni je collection sokoimani 11,000 total collection wngkha chini ro do. Hwnkhe ani ro tongo tak 10,000. Ei abono 5 taka sanai tongo, hwnkhe chwngbo ta aswk siya ya. Saimaya ba na, nono nunu call khai paikha bo. O kaka tabuk. Kwbangma norokni bumung twi iko QR rok rijak hwnkhe bisas khailiya. Chwngno thumwi rwphai sinai hinwi chwng kha khlaikha ta. Onek bangkha, hwnkhe hubahu chwng nokno direct rwphai sinai, chwng ja kamani chuba chuba ta, wngba hai da, ja kamani rwphaiya no ta. Nama singjak kaisa, ani ro call sokpaio, mwnai Sanjana no chubana hinwi kok, call sokpai ta, amo se. Iko, omo hinwi sao, Hussein Mansuri hinwi sao. Mansuri, omo to, bo to khoroksa help khaio hai da, hwnkhe bini mung twi se scam khai horo nahadi. Call khai horo iko hai hinwi norok je Facebook rogo video rwmani, duita duita video rwkha nwng. Bo ano khel khai tong ta, hwnkhe story rogo rwma rok bebak khel khai tongo. Bwswk bwswk rang rok wngko collect khlaiya hai wngkha hinwi swngwi tongo. Hwnkhe ang aswk aswk hinwi share baikha. Bo se hwnkhe ba, bo puila haino sati khe pura bisas khairwna bagwi nwng to ano no nukna lama lama o ang bo bahai khe bui bai baksa mairok cha, bo bahai khe ang video rok khlai hinwi sai tongo. Hwnkhe ang bo bisas chai tongkha ta, bono hwnwi khe aswk borokni problem rogo sudno omo hai khe scam khainai tong. Ang bo thaisung phano kaisa jaga thang phai kisa lengla grana hinwi lengla drop. Mano, omo hai scam rokni norok onek hakchalo tongdi. Tei social media o bo haino mwnai Sanjana tini khe saboni ba scanner theba bai khe tamo kha kebono scan ta khaidi. Without proof, without eko puitu chayawi. Haino photo rwlaio, haino rwlaio, saboni, abo saboni scanner kaham khe norok check khai nai khe ba. Kaham khe check khaina khe di puila. Am pore pay khaidi. Nwng ani ro le, ano le, ang le norokno phunugwi tongo bebakno. Je sab sabo rang rohorkha, chwng abo khwna horo chwng hisab khainai bebakno tei roibaro khe chwng tundini. Hwnkhe norok nuknai khwna joto sabo sabo rohorkha rohorya. Hwnkhe onek uanama singja. Amtwi hai khe bo duniya o scam choli tongo. Tam saisinai ang niji lachima hai wngthaka. Hwnkhe kaka songno omo hai somoyo omo hai khaijakha. Abo ang niji bo ang siri twi khaiya, phiya ba bo call khaikha. Soi soino Hussein Mansuri hai khe khaio, hwnkhe ba Hussein Mansuri no hinwi tongo. Hwnkhe nakardi kaka song, borokni nokni borok naitokhe borokno kisa video share khe rwdi. Ang phiya ba video khaina rwjak do, puila ni simi no ang video khaina rwjak. Bo sini sao hwnkhe ba aswk kotor khoroksa borok bo ano call khaio, hwnkhe uanama singjak. Haiphano omo hai problem rok twi omo hai khaimani onek chaya. Je khai tongnai borokni manthai borok mannai. Ani kha tamjani hai wngkha. Tei kaka songni time no chakha, kaki puila kaki call romo Sanjanani bini ma. Norok bo share tongdi tei ao kaka sai manjak bo omo hai khe bo rang chajakma rok hwnkhe. Aswkno tei tamo saisinai omo hai rokni norok scam ni yakni hakchalwi tonglaidi. Tini ang sudu se scam khaijak twtwi wngwi thangkha je norokni thani o rang thumani a rang kwmai thangbai khe amo Hussein Mansuri ni mungwi ni khe kaisa obo phaio. Google, da Google Pay o peteng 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 pungmo songcha ang kiri chong sio rang rok tlangjak no hwnwi. Belai uanama singja, omo hai khe bo scam choli tongo.